Uisce. Tá a lán rudaí sa saoil an ardímpel, agus ní minic í éanaid machna bhartha, go dtí go mbíonn siad meithead nó cainte a gcuing. Tá saoirse gcuing, agus ní léon bheas mór a gcuing uirthi is agallam. Tá saoirse gcuing ár greideamh a chleachta, agus ní raibh a dhéanamid é sin, má táimid sách má cainte chun é admhail. Ach tá dúchach rialtas a thócach uing an tíirse, dá darlóch ionra ar éireann ón taobh muith mar a tharla fadó, is an sin a bheoch meas a gcuing ar an rud ar a dtugtar saoirse gealamse gcuit. Éiríonn an ghrian gach lá gan teip, agus tugann dúing solas agus tas. Glacamid leis na rudaí iontacha seo agus is beag duine a ghabhann buíochas le dia mar gheall ortha. Tá an téir in ardímpel agus ní éitimis marachtáil beag an é. Ach, cé is smaoiníonn ar cad a tharlóch dá memuis ina éimis. Tá an lectrachas a gcuing agus an gás, tá an telefón agus an bainne, tá na bóithre agus na busanna. Go ná rudaí léithúla nach smaoiníimiid chuithe ortha ar éigean. Ach, nuair a hepan ar an lectrachas, nuair a tharlaíonn stailcear na busanna, is an sin a thuigeamid i gceart cé chomh maith as agus a táimid faoi láthair. Ar smaoinigh tú riamh ar conas a bheoch an scéal a gcuing dá meimiis gan an gná rud ar a dtugtar uisce. Féach ar an Sahara agus beidh tuairim agat. Féach ar scanán mar gheall ar ghoirta san Ind, agus beidh tuairim níos fearr agat. Is fíor a rá nach mbeoch beocht ar an saoil gan uisce. Tá sé riachtanach a gcóir fáis i gás na blándaí. Gan plándaí ní bharrach na hanamhethe, gan plándaí ná anamhethe ní héiteach an duine fannacht beo. Joch sé bás den na chorta i lár fásaigh. Tagann tú isteach tar éis cluiche lá teis gibhraigh. Tá tú smartha ó bhun go báir le plúda. Téann tú isteach chun tú féin ní agus a olca. Agus bréan uisce ní hagan as na sconaí. Cad is déanta dit. Ní lis a gomsa, mar nach óldam rud ar bit a thócach áit an ruda ar a dtugtar uisce. Tá an glanachar táchtach don duine, mar a féidir leis é féin a chumad glán, mar a féidir leis a hach agus a hímpelacht a chumad glán, muitfar a chláinte agus beidh galar de gach sort forleathan. Tastaíonn uisce le haid tion scríochta, na milliúin galún de. Ní féidir lumsa ach go háirithe, smaoinemh ar bhannacha a bháin, a déadach dularaig gan uisce. Sé an trú go a lán tionscail ag lut agus ag trúi liú na bhain si uisce ar fud an domhan. Dúirtar isteach na lucha agus na hainacha fuil nimhnach agus marítar éisc agus plándaí. Tá sé seo an áireach, ach tá sé ar siúil chuile lá agus beag, go dtí go gcuirfar an dlí go trám ar na daoine atá ciontach. Is náireach an rud é go mbiltear áileacht an dúra ar wathe le harrigad i dhéanamh. Ba bhaith an rud é dúin go léir dá síomí síos go ceann cúpla nóméad chun machnamh a dhéanamh ar an saoil gan uisce. Ba bhaith an rud é freisin dá ndéanamid píosa machnamh ar a lán rudaí gnáthach eile, chomh ach ní daoine smaointeacha sin feasta. Tá an omid le déanamh a gcuing tás agat. Ní fallardúing bheith brostú timpeall go bridúil a déanamh airgid, a tógáil, a déanamh siamsa dúing féin, a tóiríocht an phléisiúr. Mar a dúirt méid de sachbáire, ní bhíonn meas a gcuing ar bhrontanis dé go mbíonn siad cainte a gcuing. Tá sin fíor faoin sláinte, faoin lectrachas, faoin Míle agus faoin saoirse. Má leanimid a míúsáid na nithe luachra seo,
Cá vis nach dóg forúing iad chun ceacht a bhuana doing. Is an sin a bheoch an lasar sa bharach gan éan agó. Nuair a bheidh sé seo léite agat, sig síos agus scríomh aiste an lá a fág gan baile seo gan isce, chuirfidh sé íonta sort na smaointe a rithigh leat. Tám sé sort tíirseach inis, racha mé agus déana mé cupán téadm féin. Tásúla gom ghfuil isce a gring. Aistí don Lá Inniu.